Mono sana manchu mulia vita seni kia Ndizi TV ne biro binde nande tukumirana ase omurubile bwense yo bonchereria elinde twimanyie na raya gende tokokolekana anene mono ase sekta iyo bonchereria unachire chitariki emerongo 23 mutinyi 12 umwaka oyiga o 2022 chingaki abakenya bagendete kwiroberia anene mono ase esuguku enene kolende na matukabiru katigere elinto nyarako batogoso ase esuguku enene kondo manchu muligiria inyora sinsemo chiche mitandao asenseme ya Facebook na bakotonyara gwetira Ndizi TV News Digital na boiga senseme ya YouTube na bakotonyara gwetira Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonyara gwetira www.ndizitv.or.ke hongo kwaliga ni bene ende tosange asobwamo elitalia ne Fridah Kerubo manchu mulia nindo chenga nogendete kuyaliga ni bene asesugu kwenene eyu kalirit koria Jumapili no gosemere kwa nimena kwa bere kugotara ase chiro na boigo kugora ebinto ebyo orabe kugutumika ase esugu kwenene kulende amagori y'ebintu anene mo n'ibindi bitogutumika bya credit kubno bosi esukali amagori ni gagendete gukina amagori tarabaga kwira nanse anene mo na sense meli ya mafuta kulende umanchi muri endo chikuligelia sobo ime elinde ngumanye kulende nabwo sangana nche gwetera se na miyirga base screen yago omanye ngayo kubwatelia omorobeli korona baigo omanye na kwiroberetie anene mono ase esugu kweye singa kiechi omwancho mulintete toraligerere amatuko emia amatangani asobisi omuraibense Dr. William Ruto astokuligereria nga ekero anyate kobaga okore campaign yae ama ebinto mbiroro bitano abetega kulira nga kagoso abisi amatuko emia amatangani nachikoba kagwikirani kondo mwancho mulira ntochikuligereria sobo ime toranana ki mbere bibiri abere kagwikirani anene mono ase Ense ya Kenya na ndentoligereri mero berikia bekire asokane kibna amatukago chagoso mwako gocho moya nabo agochikora bakakobikira kondo mancho muri korwega se Ense yo bonchende to wish a Merry Christmas and Happy New Year konde to sanga sobwamo elinde twemanye amange kero kuligereria kero omuraibense Dr. William Ruto aliko baga gukora campaign yaye anene mono niga mulikirete ebinto bitano ebyali gochigwikirani asa matuko emia amatangani gati yabo na sector ya agriculture gose obolemi ntobwata sense meria universal healthcare ntobwate SMEs na ntobwate digital superhighway korindo manche murire kero kuligereria asense meyo na betega kulira nga nachikuirani gose nachikororobia obugima bwa bakenya kondo mwanti muri goikabono iga niga bakenya bagendete korera ekiagera cost of living nigo yabeire igoro mono nabo igo asa betega kulira nga ase chi commodity chirigo sase bintu biri tokuruka nga basic commodity biri togotumika kera lituko niga ari gochikobia fast approach ilinde binyare ko bikoira nanse omwanchi muri rekero to kuligereria asensemo yoboremi gose agriculture nigere a backbone ase Ense ya Kenya kero kuligere nigirite 70% yani nero keregendo kero mwanchi muri ryo kuligereria maraibense chinga kyabete kagotiani gubene niga betega kuyeria ligo boyo ase gunelia 50 kg chinga kiecho nigo yari kugurwa ase chiringi chiri buisano nemo ne chimisano kolinde keraso etobisi niga betega kuliyeria guika chiri busato ne chimisano ego manchu muri abakenya bali babere bakogoro boyo banyale kwa bakwenyorera oboyo ase ligo liriri chiri busato ne chimisano igo ine nchere yemo omuraibense abekire merobeli bene asokwane kibna ase sector yoboremi yanyale ko bake gokonyeka kigima umanchi muri kero kuligereria emerobeli agendete kubeka aso mwako oyiga niga enekinga niga bereka gutumika 5 billion ase 1.4 million bags yoboyo era chigwikira na sense ya Kenya omwako yo taraera inyora na matukamake totigaliti omwako yo obego koera korinde ase sector yo ya agriculture gosobolemi niga bereka kubeka 20 billion asoko ne kibne sector yongo kinere kono manchi muri kero kuligereria ningi yakogera ligo liri ebinte bitogotumika kira lituko bitaraba bikugwa anene monekero kuligereria obosi
ekyo moraibu Ense abeteka korigereria goiko origereria matuka abocio ariko yeri binte bibono iga matuka abocio niga abakenya bali ochikoba bagochanika moneseki kero korigereria niga bekire chibesa kando asoko nekibina sector yoboremi at least ngorusiere binto gose ngorosiere ndagera eri erachikuisa n'abakenya nakiki akataka mukie getambukio nabo igokwira ni rigoriri obwoyonse asense moyo kwena na bune subsidy erinda kwena kinga abalemi gonyora bale chinga kichinyororo asogo simeka endagera yabo nabo igokwena kia matuka abocio nga amagori yechindagera nachikonyara kobaga ko irananse kondo mwanchi murigereria igona agendete kubika emerobiri ya bene ntukagetingana kiabetega ko gagoteba nga toramumu akoyomo tumenya kwena kinga rigori libituma goseri obosi yabaire likwira nansi mwancho muri ekero kurigeria ase sector ya gosasensemo ya universal healthcare asensemo ya NHIF ntwaroche omuraibu Ense gakobeka emerori bene kagoteba nga omonto abwenete gweakanera NHIF koreng'ana nokonyora kwayo omwancho murigereria abantu babakoyakanera NHIF ase eng'encho yogochikonyora obogwenia gwetere kadi ya NHIF kore ndobere gakobeka emeroberi ya bene kero kurigereria NHIF ngati sector chiri ase Ense itu ya Kenya chiabere chigotwara obokurumia sekerengo keigoro mono iga akanyako bakagotanga nigo agendete gwonchoreria management gose oboteneneri buri bwa NHIF asoko ene kimuna batichire igari ase chibesa cha NHIF chari gosokera kurwa ase NSMU toche ase nsema ya MSMEs ntwarora nabetega kuri eira riri arenge ase ekerari kurigia chikura gosari kerari kurwanire kiro kyoboraibu Ense nabetega kuri eiranga nachigokonya hustlers naboigo abonchoria abakabake taramo amatuka bwango igani niga bagagosiori bene omorobiri o hustler fund abonchoria elinde babe bagwekinia kanyara kwa baga kwenda na chibesa gochia osondo ibwensi oganete gwonchoreria gose kogare yo gwonchoreria bwaye gaba Kenya mbaba bakwenyorera hustler fund eyungati alia betega gwikirani kono mwanchi murigerera chibesa chicha hustler fund ngachi beta chikorwa ekiagara ntoroche serikali nebwata lideni lideni korwa sinse chiche kontoro chinga economy ya Kenya negenderete go strain igobe sancharinga sense ya Kenya korende nigoba imogeti soft loan tumete mwanchi muri yago sino mete igore ya soft loan neliora chote bi ejirani yago ngam koranga no eneli 100 ndachakiri biashara goseke gukora emitinye tatoiga manya gukoirana enere kwa soft loan igobone serikali ya Kenya kwanza nigo yimugiti getambukiro koruagari ese ekaimo kichibesa koruagari ese private sectors ekanyara koba gekonyora chibesa cha hustler fund echibago chikoirana na barobo with no interest rates inyora chibesa echo banyata bakoimuke korwa ase private sectors nigo chi batari koirani na interest yonjibwati interest ende yonsi na ende inyora chibese cheba bwenete bachirani within 3 months na kike kogera baimugitike tambugera soko ena na chibese echo gocha saba Kenya na ende bakabateba bairani within 14 days umwanchi murigerera kitambo bago 3 months chigo chikoera bakonyaranga banyorire faida at least bakoiranie soft loan rigo chi private sectors mbachikonyaranga mbabwate chibesa seke ganja esibaro siri korugare se interest iriyo korana inyoro mwanchi muriekero koimo kichibesa cha hustler fund ngwirani urene interest igo kitambo emitinye tatu echikoera banyakwa bakoirani chibesa chiri nabakonyoranga bamekiri a profit yera chikonyara kwa bakigotigara seke ganja iriyo ene kinga chibesa ichina inde mugo chigosaba monyole chibesa inyora sentunde ya kabere na yaro ngo chibare koena na 50 billion goika 50,000 goika 250 ase abonchereria bali yabanene abanene bali baganite ko gare yo bonchire bwabo kolinde bonaiga nigo chibesa ichare koena nwa gochaka chishiringi chimisano goika chishiringi chiribu emerongo etano kolinda sentunde ya kabere omotinyo gocha omwako gocha omutinyo kabere nyora chibese icho nende ngo bakire jigo sioligo bene asentunde ya kabere kondo mwanchu mulinde tengo boli
aya Ense ya guri kwa imogeti Hustler Fund kwa biri gukwirania loan ya gothemetia bange gosimba betaba kwirani chiloni echo kiegerekero kwali kurigeria bange gosekera nari goboria bange bare kwantenga nchena chitenga gorobo sinje na chitenga gulinyama iyo maanisha tenga aba Kenya bagendete go strain sana na economy ya Kenya kero kuriye nonye kwali ko egu 500 iyo nchari kugwikira 500 chonsi iyo ari gukobera akongu gochaki ubonjere bonde bwensi obota nyore faida asama tuko 18 elindo nyara ko bagukwirania faida iyo kono mwanchu murigerere ase chibese chiga chia Hustler Fund ndwaro chibagoteba ngam board nerororo baibere bagochora eyugo chikutenera gose iyo gochikutenera na kina boy gokurigereria na kichibese chia Hustler Fund chikoyo nanwa na kichiko iranigwa na kichiko make interest korinde mwanchu murigerere ndete kukomanyinga board yitera chaka gukora mirimo yabo bene nande bondo gantete kukomanyinga chibese cyo nigo chitenenere ne National Treasury saine recommend chibese cyo igogoika omwakonde nkagetenga board ine chigosoki kwa bene elindekero montamanyana neki board keyo egochi gotenenera chibese jikorenda bano igo mwanchi murigerere nigo International Monetary Fund yaberege kwaenana 55.1 billion rinde kwaene kinga bali bago saba chibesa chiri kabeso banyere kwa bako enyorera chibesa icho igo chibesa chino chiri ase National Treasury ekera bali ko review lending program babete bakoena na chibesa icho eliko na kinga amakabeso bali babate gose bali bako ye chibesa chiri kabeso kwenyorera bali chibesa icho senchira ya bene nabo igo kwegendereria kondo mwanchu murigerire aina aragendete gukorekana since ichu ya Kenya bura nagotebia abukare amatuko emia a service maraibu Ense aina arabereka ko ikirania anene mono ase chi sector echoisano sector nerinta bango kwanera affordable housing aina gendete ko be kwemeroberi ya bene twarocha since mochicha ukambani ndoro chenga chinyomba nchirororo gosenga ogochikankwa ruetu chinyomba chibe chikwagacha irinda bakenya banyara ko bakwenyorera chibesa monchi murigeria ekero kurigeria sensemo ya digital super highway abuna irene nsemo yende maraibu Ense abete gakurira anga na chikoene kinga obeire gakorosia chipara gose digital super highway asokoene kinga obokorerio bia ase sector iyo bosombi kero mwanchu muri kuriringa digital super highway nige kubwatira na anene mono sana na ase nsemelia ICT kero kuriya ritko twale gochengera ritko ria jamhuri maraibu Ense na beteka gukwanera igoro ya innovation and ICT aganyara kobaga kuri kero tote banga innovation and ICT merobiriki eserikali gendete kubeka asensemo ya digitization gose ogotumike mitandao yekerero serikali yabetege kuliranga chirecord chonsi nabo igobokoleri bonsi bwe serikali goika omwaka o 2023 nabo gochiko chinyora asensemo ye mitandao kero kurigerio mwanchu murigereria onya ino mo Kenya kero kwenda gali so mtandao kendongera roto kurigenga e-citizen kero ko so asensemeria e-citizen nkonyorolenga services chi serikali chimisa tone 50 koikabono iga na chichira ase e-citizen go sase omutandao mwanchu muri goika omwako gocha inyoranga obokoreri bwe serikali bonsi chirecord chance ya serikali gwetera ase sector ya ICT nere omwaziri Eliudowalo bachikoene kinga obokoreri obonsi wabeire aso mutandao akondo mwanchu muri kero kurigereria nigo bagendete kwene kinga internet abantu bonsi ngo access bale internet anene mona kero bagendete kwagacha chipara gosekero bagendete kubika internet ebalengete nga 100,000 kilometers kero mondo ngwenyorerale gosengonyorale access to internet ekero mwanchu muri ukurigerera nigo balengete kubeka 25,000 internet free wifi hotspot inere mirubili egendete kubikwa na serikali asokone ki obakoleri obuya ase amatuko abosio kondo mwancho murigereria ano kwegena gwaitonga omwako gocha ebintu mbibe biwonchereria chinga kinabirigi ngusanga nabonchereria aso mwako yega babiri bakoreranga obonchereria ase nsemo yabo mbara babuya
anene mono kero mwanchu muligerire kurigereria nga omutenyo yiga o December naria abakenya abange babwenete gutwara lisamura anene mono ase sector y'obosombi anene mono ase abantu bari bagokora decoration amaua ikiagara ntomaite nga omutenyo yiga o December naria abantu abange bakokora chinyangi naria emeyege emenge egotoka korende mwanchu muligerire nigo amaunchuriria bete gakobesa Ense meri ekiagera uchumi ya Kenya nigo yabereke gokonga kono mwanju muri atulirane ase orogongo rwa Gusii litkolia igoro ase echiro ya daraja 2 nigo abonchereria kurase kiombe kirigia danyasu babete bagochora abarai babo bene babete bagochora omunyakirogo omukonyi bo munyakirogo omugachi naboigo omuliki naboigo mukonyi bo muliki asa kweneki obokoreri obuya ase ekiombe kyo konde litkolia igoro babete bakoigwa chi certificate yango tosange na barabo toigwe na kibakoerera. Ni dada yetu Gladys Kwamboka Chama pande hii utasimama hapo juu. Utasimama uniangalie. Samahani. Mwekee hiyo sanduku vizuri, maana hiyo ndio itakuwa sanduku lake la kusimama. Asante. Niangalie. Naomba kukumbusha kuwa Danyasu iko na katiba, na katika katiba hiyo inaeleza ya kwamba chochote ambacho kinahusu pesa ni wewe. Hakuna ambaye ataweza kuguza pesa ila tu treasurer. Na katika uwajibikaji katika ile account ambayo mko nayo, wewe ndio sole mandatory. Benki inasema ya kwamba bila sahihi yako hakuna